Nyob zoo na, kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no Nkauj Noog Yaj los thaij cov zaub mov no los rau peb ib tug niam tais nyob rau Minnesota puag Meskas teb chaws na. Es niam tais tias niam tais xav pom thiab seb peb noj nyob li cas thiab tej zaub mov uas thaum ub niam tais lawv los peb ho noj li cas li cas es niam tais nco nco peb sawv daws. Yog li hnub no kuv Nkauj Noog Yaj yuav muab thaij los rau peb ib tsoom me phooj ywg los yog kuv ib tsoom me mloog ib tsoom saib sawv daws saib nawb. Lub sij hawm no ces muaj muaj kab mob es no mus tsis tau qhov twg li ces lam noj tej nyuag no. Ntawm no yog xwb kuab kib, ho ntawm no yog ntsuag na. Ntawm no yog nplooj qos ntoo, nplooj qos ntoo noj ntsws kua txob, xwb kuab kib ntawm lub phaj no. Ho xws li pem no nws yog cov ntsuag xyoob qab tse, ntsuag xyoob qab zib. Es sawv daws saib os, es sawv daws los peb sawv daws noj na. Es noj mov zaub tsuag li no xwb los peb sawv daws noj ua kev lom zem. Yog li kuv caw tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws uas tsoom saib, sawv daws los peb noj ua ke os. Noj ntxawm txawm noj li no xwb los tsuas yus cuab yim neeg noj qab nyob zoo, noj qab haus huv xwb ces noj li no xwb los yeej qab lawm os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog paj xwb kuab kib, ntawm no yog nqaij qaib ci. Ces peb noj li no xwb nawb. Es qhia li no rau kuv ib tsoom me phooj ywg los yog muab xa fi mus rau kuv tus me niam tais nyob rau lub lav Minnesota nrog saib. Es niam tais koj hais tias koj kom kuv thaij tej no rau nej sawv daws saib vim koj los koj nco nco txog peb sawv daws cov niam txiv tub noj li cas nyob li cas, thiab thaij tej me ntsuag xyoob, peb tej me zaub mov uas thaum ub koj los kuv haus ntsis qos ntoo rau nej noj. Yog li lwm hnub es dua tej kab mob no ces ho rov qab los nawb mog. Kuv mam mus nrhiav rau nej noj, noj tej no xwb muaj ntau kawg, thiab peb noj tha mab xaj li no xwb es no peb yeej tsis tau luag mus taj laj mus qhov twg li nawb. Tam sim no ces kuv ib tsoom me mloog sawv daws los nrog kuv tsoom me phooj ywg sawv daws sib caw los peb sawv daws noj es ntsis qos ntoo los noj mov, noj ntsuag xyoob ntsws kua txob, noj paj xwb kuab ntsis xwb kuab kib li no xwb los sawv daws lam los peb sawv daws noj mog. Es txawm tias ib leeg noj ib kaug xwb los sawv daws noj, kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, thiab nrog rau kuv ib tsoom me txheeb ze nyob rau Meskas teb sawv daws saib tias kuv peb noj nyob li cas. Tam sim no peb noj su nawb, yog peb noj su, peb noj li no nyob li no xwb. Peb cov niam txiv tub tag nrho kuv tsev me neeg sawv daws noj nyob li no xwb. Es sawv daws sib pab saib sib caw los peb sawv daws noj ib leeg ib kaug seb puas qab os los. Thiab kuv ib tsoom me txheeb ze, tag nrho kuv tsoom nyab cov nus txhua leej txhua tus nyob Meskas teb, kuv tsoom viv tsoom ncaus, kuv tus tshwj xeeb, kuv tus me niam tais, koj yeej hais kom kuv thaij tej me ntsuag xyoob me nplooj qos ntoo no es kuv txhob txwm yuav los nrhiav cov no thaij rau koj saib na kuv tus me niam tais. Noj ntsuag noj ntsis kua txob. Niam tais, noj npua qos ntoo no qab qab. Es koj xav pom na, koj xav noj, koj los kuv mam nrhiav koj noj na, hau koj noj. Thiab tus me dab laug Keej thiab, nej puas xav noj cov nplooj qos ntoo no lawm nej los es kuv mam nrhiav rau nej noj, nej nyob tim koj nej noj noj nqaij noj ub no no nej tsis xav noj. Peb noj no ces peb noj no xwb, noj nplooj qos ntoo. Koj noj ces koj noj qab qab. Muaj covid lawm, tsis tau nyob, tsis muaj nqaij noj. Tsis muaj nqaij noj lawm. Peb noj ntsuag, noj qos ntoo, noj tej no na, noj coj sib ntsib no xwb. Noj no yeej qab kawg nkaus li lawm, tsev neeg noj qab nyob zoo xwb.